pa dziko lonse lapasi panopa dziko lovutitsitsa kuti munthu atenge license ndi ku China. Pali mayiko ena amene amapikisana ndi China ngati ku Norway kuti utenge license matenga zaka zitatu. Koma China amene muiwerenge lidzatheka bwanji kuti Bright Mhango akhale ndi chani license. Ndikuwuzeni chi process imene chimakhalira. Choyamba munthu umayenera kukhale ndi chani ndalama. License kunoko amene imadula 500,000 kuti munthu uphunzire utenge license. Then ina yake ya Iron Monkey. Chachiwiri nde kulembesa amene ndetu umayenda kupita ku polisi upite ku polisi iyo akuziwe umakhala pati chani ndi zina zake zima process zina zake zonyasa chimwene. Komano kamaliza pamene popo zimakhala zinthu zosangalatsa kuti munthu uphunzire galimoto ku China kunoko chifukwa chilichonse amene chimakhala pa kompyuta. Kulemba mayeso sukumana ndi munthu ayo mangopita pa kompyuta kulowesa passport number yako kapena ID yako basi mafunso kubwera. Koma mafunso ake amene ngati chani aku university of course amakhala ma multiple choice koma ovuta umakhala ndi mafunso 1000 umayenera uloweze usewa. Pamayeso pamabwera mafunso 100 umayenera ukhonze 90. Ngati wakhonza 89 walakwa umayenera kuzabwerezaso. Komano kuzabwerezaso kumene koko ndeti ukuyenera kupereka ndalama. Ukalakwa ndeti basi uzipereka ndalama. Ukalakwa uzipereka ndalama. Ndi ina yake to achimwene. Nde kuli test yoyamba pa computer, test yachiwiri pa computer. Test yoyamba imayeza chani kodi galimoto umatha kupakira imene yoyo. Number 2 kodi galimoto umatha kukhotesa ndi amakulowesa pena pake pochepa achimwene ndi umene uzikhota pamenepo. Ukangoponda line mulibe munthu uliko mu galimoto. Ukangoponda line basi galimoto imakuza kuti achimwene mwala kwa mayeso. Ndi chonchito achimwene. Ndi test yachitatu imakhala mchani munsewu. Umapita ndi galimoto ndi wa polisi mmene momo. Komano wa polisi ujasamapanga kalikonse imakupanga chilichonse ndi chani ndi galimoto ndi computer ndi GPS. Ndi amayika tizikwangwani taboza apa pa school. Amafuna kuti ukaona chikwangwani chija uchepese speed pange zimene chikufuna chikwangwani icho. Ndi ina yake amene olweni yake kuno amalakwa ka 5 mmene ndimalemba ineyo mayeso munali nzimayina kwa Chinese atindalakwa ineyo akakandika chiwiri koma analakwa chani pamakhala pena pake poti amati ungoyigwira steering ija usayisuntha yayi nde uyende for at least 2 minutes pamakhala straight line. Anthu ena amavutika nazo zimenezozo. Achimwene it's stressful but anyway 500,000 zimayeso zambirimbiri ndi ukatenga no license chano ndi zimenezi umazafika no pansewu. Chaka choyamba sungapite pa highway ndi galimoto ku China kuno ukangotenga kumene license. Matenga license chaka choyamba muzingoyendesa mchani musite simungapite kuchani ku highway. Mukatha chaka choyamba mutha kupita kuchani ku highway. Mukafika mtown ngati muno kuyendesa galimoto mtown ndikosangalatsa chifukwa choti misewu yawo ndi yammiya. Misewu yabwino komanso chani is automated. Sumafuna zokangana ndi munthu a traffic kulibe kuli chani kuli chabe makamera ambiri ndi inuyo komanso malenzi ndi ambiri.
nkhani yake driving in China is like that.